Oyela, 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 oyela. Zamoyo zinai zimalambira Yehova. Zamoyo zinai zimalambira Yehova. Wazamoyo zinai zimalambira Yehova. Zimad oyela, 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 oyela. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu Believer, lero pa 30 December 2024, movie wachiponyeponye, kuvomereza vuto lako. Tikuwerenga buku la Yesaya chapter number 6 verse number 1 mpaka na verse number 5. Mawotsogolera masomphenya a Yesaya. Verse number 1. Chaka chimene mfumu Uziya adafa, ndidaona Ambuye atakhala pa mpando wachifumu wautali ndi wotukulidwa, ndi zovala zace zinadzala mkachisi. Pamwamba pa iye panayima aserafi, yense anali ndi mapiko asanu ndi limodzi. Awiri anaphimba nawo nkhope yake, awiri anaphimba nawo mapazi ake, awiri anauluka nawo. Ndipo wina anafuwula kwa nzake nati, woyera, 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 Yehova wa makamu, dziko lonse lapansi ladzala ndi ulemerero wake. Ndipo maziko aziundo anasunthika ndi mawu amene anafuwula, ndi nyumba inadzazidwa ndi utsi. Ndipo ine ndinati, tsoka kwa ine, chifukwa ndathedwa, chifukwa ndili munthu wa milomo yonyansa, ndikhala pakati pa anthu a milomo yonyansa, chifukwa kuti maso anga aona mfumu, Yehova wa makamu. Atate, tilinso pamaso panu, tilankhuleni, tilimbikitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri yawa kona la munda, sinatuluke nali alaundi. Sabata yatha tinasiyana ponena kuti kulibe wamuyaya. Mfiri idzafanso, wakhomerera nzace nayenso adzakhomeredwa, wopondereza nzake nayenso adzakumana nazo. Kudziko kuno mwana Mulungu kulibe wori ine ndine, kulibe wori ine ndine, kapena palibe amene adzandichose, kapena ine sindidzafa. Ayi, kulibe. Tikamakhala tidzidziwa kuti kulibe wamuyaya, chifukwa Herodi amene ankafuna kupha Yesu nayenso adafa. Mfiri imene inkafuna kupha Yesu ali wakhanda, pamene Mulungu adamusa Joseph pita ku Afirika kuti mwanayi alanditsidwe akule bwino, mfiri chimunthu choyipa kwambiri adafa
ndiye sabata yatha tinatseka wiki ponena kuti kudziko kuno kulibe wamuyaya. Abwana mundimvetsere, kulibe wamuyaya. Ndimvetsereni zinduna ma MP, kulibe wamuyaya. Malo amene muliwo padali wina, udindo muli nawo padali wina, kuteku mwakhala pamalo pa munthu wina, palibe wamuyaya. Adayambayo adachokapo, inunso mudzachoka. Adayambayo adafa, inunso mudzafa. Mukakhala pabwino, mukakhala pamwamba, muzikhala bwino ndi anthu. Kulibe wamuyaya. Ena amasimbwa kunyada. Tamvera muvi wachiponyeponye, kulibe wamuyaya. Ena dali marukuruku, ena dali wonyada, ena dali wosimbwa. Aine mulipo mpobe dzuyendabe. Kulibe wamuyaya. Headmaster mwinawo adaliponso wina pompo, kandu paya kandu demo, kandi mkulu otsogolera asilikali anzanu, adaliponso wina pompo. Kuregu sizikuthera pa inu. Abwana sizikuthera pa inu. Ndinu general manager, ndinu director, ndinu nda mmatsogolera anzanu kampa mzungu, mukamakhala musamasimbwe, musamanyade. Kulibe wamuyaya. Kulibe. Mwansanga kwambiri lero ndili mkatundu amene Mulungu andipatsa. Bilifa wiki iti kuyamba nkunena kuti kuvomereza vuto lako. Ngati zinthu zambiri zikuonongeka, anthu kudziphimba. Ngati zinthu zambiri zaonongeka, kudziko kuno kwadzaza anthu achinyengo. Savomereza kuti ngolephera. Savomereza kuti ali ndi vuto. Savomereza kuti pena pake pasokonekera. Muvi wachiponyeponye. Biliva pasachita werengai, tikuonapo ife mtumiki wa Mulungu Yesaya. Mtumiki uyuyu aunena kuti chaka chimene adafa Uziya ndi chaka chimene ndidaona ine masomphenya. Chaka chimene adamwalira Uziya ndi chaka chimene ndidaona masomphenya. Ndimafuna ndifukule apa. Akamanena kuti chaka chimene chidafa Uziya, sizikutanthauza kuti Yesayayi chotchinga chake ndi Uziya. Ayi, ndipabwereze pamenepa, ndipafukule dere ukondedwa omvera. Uziya anali mfumu. Mundimva? Uziya amene adayikidwa pa ufumu ali ndi zaka 16. Mfumu Uziya adalamulira Israeli kwa zaka 52. Mfumu Uziya mwana wa Amaziya. Mbale uyuyu mfumu amene gawo lina adantsata Mulungu. Adakonda zinthu zimene Mulungu akazikonda. Adasamalitsa. Mulungu adakomedwa naye. Koma pokhala kuti munthu ndi munthu amapezekabe ndi zofoka. Uziya uyu adantumikira, adayigwiranso ntchito. Mukawerenga buku lopatulika la 2 chapter number 26 verse number 16 adzakuza nimene adafera and chidampangisa kuti afe ndi gawo limodzi la zofoka zake. Komano pamene Yesaya akunena kuti chaka chimene adafa Uziya, sakutanthauza kuti kusaona masomphenyako ndiye kuti Uziya adali wotchinga wake. Ayi, ndamvapo ena kupafotokozera choncho kuti Uziya akafa ndi pamene udzaone masomphenya. Ndinene pano poyera, sakutchingidwa ndi Uziya, koma kudali ngati kufotokoza kuti ine kuti ndione masomphenya awa ndi chaka chija chimene Uziya adafa. Chitsanzo china ndi ichi. Munthu ukhoza kunena kuti utumiki ndidauyamba chaka chimene Kamuzu adafa.
sizikutanthauza kuti kamuzuyo adali chotchinga cha utumiki wako, koma kuwapasa anthu kuti adzikumbukira msanga. Kodi utumiki wanu udayamba liti? Ndiye chili ngati chidziwiso kapena chikumbutso kuti ndidayamba kutumikira chaka chimene kamuzu adafa. Sizikutanthauza kamuzu adali wotchinga pa utumiki, ayi, koma kuwapasa ena chidziwiso kuti utumiki wathu udayamba liti. I believe him and ndimvetsa. Now, Yesaya kunena kuti masomphenya ndidawaona chaka chimene adafa Uziya, masomphenya ndidawaona adamwalira Uziya, and the Bible inena kuti Uziya ameneyi adamwalira chaka chija cha 740 BC. 740 BC nchimene mfumu Uziya adamwalira. Bible inena kuti ndi chaka chimene Yesaya mneneri adaona masomphenya. Tikunena kuti kuvomereza vuro, kuivomereza vuro kudziko kwadzadza anthu odziphimba, odzipentapenta akamayimba ngati apa kuoneka ngati opanda vuro. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Bhaibuli ikunena kuti Yesaya adaona Ambuye atakhala pa mpando wautali. Bhaibuli ikunena kuti atakhala pa mpando pamenepa Ambuye Yesaya adaona ndi maso ake papapa. Oh, haleluya, haleluya. Maso adaona mtumiki chimpando chachikulu. Ambuye atakhala pa mpando wachifumu wautali. Ndi wotukulidwa, ndi zovala zake zinadzadza mkachisi. Akuona Yesaya, ndipo atamona Mulungu atakhala pa mpando wautali, kenako akuona kuti zovala zake zonse kudzadza mkachisi. China chimene Yesaya akuona kuti pamwamba pai panali aserafi, angelo amenewa. Tainake lidzafukule amene ndi mtundu wa angelo. Ndakuti adaona serafi amapiko 6, mapiko awiri kuphimba nkhope, mapiko awiri kuphimba mapazi, mapiko awiri owulukira nawo. Ndiye akuyang'ana choncho Yesaya m'masomphenya adaona kuti wina akufula kwa nzake. Woyera, woyera, woyera. Mawu amandidalitsawa. Adaona zikufula za moyozo. Woyera, woyera, woyera. Ati bwanji khale ngati nyimbo. Woyera, woyera, woyera. Adatenga pamene paro nyimbo imene. Woyera, woyera, woyera. Akamanena mawu akutsogoloka kuti amaprisa ndi maonena kuti Yehova wamakamu, dziko lonse lapansi ladzala ndi ulemerero wake. Wina adapekanso kumeneko, adayimbanso nyimbo. Inu woyera, woyera, Yehova Mungu wamkulu. Oh, haleluya. Bhaibuli ikunena kuti Yesaya akupenya zimenezi, anaona awatatha kufula, akuti maziko aziundo anasunthika ndi mawu amene anafula, ndipo nyumba inadzadza ndi utsi. Masomphenya amenewo, nyumba udzadza utsi. Zimene mtumiki akuona, Bhaibuli ikunena kuti adaona zimenezi Yesaya, adaona zazikuluzi Yesaya, adazizwa Yesaya, adadzidzimuka Yesaya, malo adawala Yesaya, ali pakati pa Mulungu Yesaya. Bhaibuli ikunena kuti pompo anati Yesaya, verse number 5, tsoka kwa ine popeza ndathedwa, tsoka
pa ine ndathedwa. Sikuthedwa kokha kunena kuti chifukwa ndikhala, chifukwa ndili munthu wa milomo yonyansa. 2. Number 3, ndimakhala pakati pa anthu a milomo yonyansa chifukwa kuti maso anganso aona Mulungu Yehova wamakamu. Tsoka. Believer, muvi wachiponyeponye kuvomereza vuto. Kuvomereza vuto. Ine sindidabwa. Kudziko kuno kuli anthu ena achinyengo kwambiri amene savomereza kuti ngavuto chifukwa cha chenda chipesa. Believer, munthu mukadzamona kuti akuvomereza vuto yake, pamalopo pali Mulungu. Endi pamalo pakasowa Mulungu, anthu ochimwa savomereza kuti ngochimwa. Pamalo pakasoweka Mulungu, ngati munthu yosayandikira kwa Mulungu sadziona kulephera kwake, amadzitengabe kuti ngoyenera chifukwa chakuti Mulungu antalikira. Mukadzamona wina kukana tchimo, mukadzamona wina kudziyeresa pamene ali wochimwa, yankho tamverani, yankho yake naye Mulungu antalikira. Mulungu sadamuone, sadayandikiranepo ndi Mulungu. Anthu onse amene ayandikira kwa Mulungu chifukwa cha kuwala kwa Mulungu, chifukwa cha ulemere wa Mulungu, amafika podziona kuti ngolephera, amafika povomereza vuto yawo, amafika povomereza kuti nawonso si kanthu, amafika povomereza akamaona ulemerero wa Mulungu, akamaona chiyero cha Mulungu, akamaona mphamvu za Mulungu, amafika pogonja pamaso pa Yawe nkunena kuti tsoka ndine. Milomo yanga ili ndi vuto. Yesaya mtumiki apapa Believer nkuti atayamba kale kulalikira, apapa nkuti atayamba kale kuphulitsa uthenga. Deyi atakumana ndi Mulungu maso ni maso papapa, ataona Jehova m'masomphenya, mpamene adazindikira kuti paiye pali vuto. Mukamawerenga chapter 5 Believer, mudzampeza akulalikira Yesaya, ende akamalalikira amanena kuti tsoka inu. Kamudawerenga chapter 5 cha buku la Yesaya, mutayambira verse number 8, mudzamumva kunena kuti tsoka kwa iwo amene aphatikiza nyumba ni nyumba. Verse number 11 akuti tsoka kwa iwo amene auka mamawa kuti atsareza kumwa zaukali. Verse number 13 chapter 5 makamaka verse number 18 tsoka kwa iwo amene akoka mphulupulu ndi zingwe zachabe. Verse 20 tsoka kwa iwo amene ayesa zoyipa zabwino ndi zabwino zoyipa. 21 tsoka kwa iwo. Mukamaona mameseji kulalikira kwa Yesaya koyamba akungoloza anthu tsoka inu, tsoka mudzifanya amangona zoyipa za ena kumangoloza anthu. Tsoka inu, tsoka inu, tsokawo. Koma de imene masomphenya arafika pamaso pa Mulungu, aramona Mulungu gagaga, arampenya Mulungu papapa, ali pamaso pa Yawe, kuwala kwa Jehova, akulemekeza serafi. Oyera, oyera, oyera. Jehova arakhala pa chimpando chachitali, zovala zake zitadzaza nkachisi, utsi malo onse oyera. Baibulo ikunena kuti akuti ziwundo zidagwedera ndi mawu. Mtumiki ya Yesaya anati tsoka ndineyo. Message asita Believer masintha message ndi yawe, ataona kuwala, ataona ulemerero wa Mulungu. Yesaya sadalozeso anthu. Yesaya akunena kuti ngati pali tsoka ndine, ngati pali vuto ndineyo, ngati pali olephera ndine, ngati pali wamphulupulu ndineyo, ngati pali woyipa ndine, ngati pali osunguza ndineyo, ngati pali osokoneza ndine, ngati pali munthu amene akutsitsa ntchito ya Yehova ndine. Endi zimene zimachitika kwakhala pamalo poyera.
ukamuyandikira umadziona kuti ndiwe ndani, chifukwa Mulunguyo ndikuwala. Ukayandikira pamaso pa Mulungu umakuona kuperewera kwako, ndi ukamba ndi ena saona vuto lawo, atalikirana kwambiri ndi Mulungu, ali patali ndi Mulungu, endi sadzavomereza mpaka na atayandikira pa Mulungu. Mukhoza kunena kuti tadzikonzani apa pakuoneka vuto, ena ndikunena nanu anzanu opemphera ndi amene akukufinyafinyani, muli ndi anthu kutsogolo kwanu oyipa kwambiri, ndipo sadzavomereza anthu atakumana ndi yawe maso ni maso papapa pamene adzati tsoka ndine. Baibulo linena kuti Yesaya anati tsoka ine. Number 1, ndathedwa tsoka. Number 2, tsoka ine. Milomo yanga yonyansa, milomo ili ndi vuto, milomo kuvomereza vuto lako, kuvomereza kulephera kwako. Yesaya akuti pakamwa, milomo yanga kukonda kuloza anthu, milomo yanga ndende ni mafukula. Kodi pakamwapa pamayipa bwanji? Pakamwapa lilime ibwa. Baibulo biliva ikita kutsindika samalani ndi lilime komweka kama yatsa moto. Yesaya akuti tsoka ndine, milomo yange ili ndi vuto mango rubarubwa, milomo yange ili ndi vuto kumango ombanitsa, milomo yange ili ndi vuto bilifa kudziko kwadzadza mu mpingo anthu a milomo yoyipa, muvi wachiponyeponye. Ngati makwaya akuonongeka, milomo yoyipa, muvi wachiponyeponye. Kagulupu ka intercession kadatha wayi, milomo yoyipa, muvi wachiponyeponye. Ena adayambana ndi atsogoleri awo wayi, milomo. Ena sakuyenderera padachitika cha milomo yoyipa. Ena pali nkhondo wayi, milomo kulubwarubwa, kunena kukambakamba, milomo. Yesaya akuti vuto ndine pakamwapanga mposalongosoka, posalomokezeka. Chachitatu akuti ndimakhalanso pakati pa anthu a milomo yoyipa. Hallelujah. Number 1 ati ndathedwa. Number 2 akuti milomo yanga. Number 3 nakuti nthawi zonse ndikati ndakhala pa anthu nimakhala pakati pa anthu a milomo yoyipa. Nimafuna ndilize khwerere, ndikunena ndi angati paliponse pamene angakhale pakati pa anthu a milomo yoyipa. Anthu a milomo yoyipa amakupanganso kukhala wa milomo yoyipa. Ukamakhala pakati pa mahure amakupanganso kukhala ngati hureyo. Ukamakhala pakati pa anthu achamba, baya ndi bayi nawenso dzayamba chamba. Ukamakhala pa anthu akachasu, sizichedwanso nawenso uyamba kumwa akachasu. Mundivomereza ena sadali ahure, koma chifukwa chokhala pakati pa ahure nawonso anayamba kugonedwa. Muvi wachiponyeponye. Isaiah akuti ndimakhala pakati pa anthu a milomo yoyipa, zimene zizandipangisa kukhala woyipa milomo. Ndimakhala pakati pa anthu oyipa, zotsatira zake changwiro sichikuoneka. Ndilize khwerere, ngati suyanjana ndi anthu angwiro, umakonda kwambiri anthu a milomo yoyipa, chiyero chako sichikula, moyo wako wauzimu sukula. Nkhani ndi anthu amene umayenda nawo, ndi anthu amene umacheza nawo. Umakhala pakati pa ndani, umalumikizana kwambiri ni ndani. Ukamati foni yako tsegula ufuna uyimbe, ufuna umpase moni, umafuna umpase moni ndani. Ngati umakhala pa WhatsApp 10 minutes zako zoyambirira umacheza ni ndani. Ukamati ndidali pa WhatsApp pafupifupi 1 hour, 1 hour imeneyo unali pakati pa anthu otani. Oh, haleluya. Ena mudzapeza ali pa gurupu pakati pa anthu ona zolaula. Atatumiza chithunzi china, icho achitumiza cholaula. Koma chili bwino, tatumiza chithunzi china, icho mpaka na 2 hours. Baya ndi baya kansimu kachigololo kamba kulowa chifukwa chithunzi zolaula.
Yesaya akuti ndimakhala pakati pa anthu oyipa amilomo yoyipa, kukhala pakati pa anthu ona kuonera zolaula zotsatira zake umagwa, kukhala pakati pa anthu achigololo umadzakhalanso wachigololo, kukhala pakati pa anthu azimbava umakhalanso wambava, ukamakhala pakati pa anthu amwano umadzakhalanso wamwano. Muvi wachiponyeponye. Bible yakunena kuti ndathedwa endi kumapeto kwa verse number 5 akunena kuti chifukwa maso anga aona Mulungu Yehova makamu. Tsoka basi chimene chidali mmutu mwake na kuti munthu akaona Mulungu sakhalanso ndi moyo, ndafa ndapita dziko ndasiyana nayo. Haleluya. Ndimati ndilize khwerere, simungavomereze onga Isaiah kuti ndili ndi vuto ya milomo. Mwina vuto yanu si milomo. Simungavomereze kuti muli ndi vuto ya mchuno, inu ndinu njala mchuno. Simungavomereze zimenezi kuti mchuno mwanu mukonzedwe. Kodi simungavomereze kuti maso anu amakuchimwitsani? Simungavomereze vuto yanu kuti milomo yanu maombanitsa anthu? Kodi simungavomereze kuti chechi mwaigwedeza gwedegwede ndi nkhani zoyipa? Simungavomereze vuto yanu mudzakhalabe ozibisa mpaka naliti? Ndadziwa ziwanda zimakupanga kuti udzidzibisa, koma Mzimu Woyera akapezeka pamalo munthu amafika podzulula kuti milomo yanga ili ndi vuto. Milomo yanga ili ndi vuto. Simungavomereze ngati Isaiah. Moses Mulungu akumtuma pita ku Igupti ukawombola anthu anga, adati ndili ndi vuto. Pakamwa kunena kumavura, pakamwa manenedwe. Farao sakamva ndinu wachibwibwi kuti ndikanene konkuja sentence tuluke ndi ntchito bambo andi saka ndimvesa. Farao sungavomereze kuti uli ndi vuto. Wayikidwa khale kwa mistes nena ine ndili ndi vuto. Ukuyikidwa khala mkulu wa mpingo sunganene vuto yako. Kumangovina ya ndayenera. Sunganene kuti milomo yako nja vuto. Sunganene kuti mchuno mwako mwa vuto. Sungavomereze kuti maso ako pakamwa pako pamaombanitsa. Jeremiah akutumira ribwa. Haleluya. Vuto yanu njani? Mumadziwa vuto yanu? Mkadakonda muvomereze vuto yanu lero. Muze na mbuye. Ena ndinu achilako lako sketi ilose tima achilako lako. Achilako osakhutisidwa ndi mabanja anu. Imene ndi vuto. Uli ni mamuna kale kwa mama silabi amuna aeni. Sumamva ngati uli pabanja. Imene ndi vuto. Fika pamaso pa Mulungu muuza mbuye ndili ndi vuto. Ndikonse ndizikhutira ndi agamawa. Ndikonse ni Mr. Chimwala dzindikwana. Ndikonse ni Naphiriya dzindikwana. Koma ngati sukhutisidwa naye mkazi wako ndi vuto. Sungavomereze kuti uli ndi vuto. Sungavomereze kuti kamwa lako lili ndi vuto. Sungavomereze kuti mchuno mwako muli vuto. Muvi wachiponyeponye. Bwanji mutilondole mmawa. Atate, mwana wanu uyu ali ndi vuto. Kuwalire pa iye. Ulemerero wanu uonekere pa iye. Kuti adziunikire eka. Kwa nthawi yayitali akhala nguloza ena. Kumanguloza ena. Oyipa ndinu. Pamene iye ingoyipa kwambiri. Mthandizeni adzione. Ndipo alape tembenuke mtima khale mwana wanu wene. M'dzina la Yesu Kristo oyera mtima tiyankhe kuti Amen and amen.